Salam sehat, mejuah-juah, tetap semangat man banta kerinana. Bage pe tetap sapa kami kita salam damai, sue ras wari Minggu enda, e me kap Minggu Perdamen, i bas Minggu tanggal 20 September 2020, wari Minggu si badia enda. Kekelengen Tuhan, jumpa kita i bas kebaktin Minggunta. Mari dage sipindo gegeh man Tuhan, Katana ngkuasai geluhta, dame kita ndalani kegeluhenta, bage pe ngasup maba perdamen man nterem jelma. Ope denga sibegiken Kata Dibata ras kita ertoto. Jahwe Dibata Bapa kami si ni Surga, bujur Tuhan i bas keleng ateNdu si nemani geluh kami, si mehanca dame ate kami katawari paksa pe i bas ndalani kegeluhen enda, sebab igejapken kami Tuhan si nemani, Tuhan si ngarak-ngarak kami kerinana. Ertedeh ate kami nggeluh i bas sura-sura Tuhan, bas wari Minggu si badia enda pe ate kami megiken kataNdu. Kuasai pusuh ras ukur kami, ajari kami Bapa i bas megiken ras ndalanken kataNdu. Bage pe kemahenNdu, si pakeken Kam nuriken kataNdu la lit gegeh kebeluhen i bas ia. Kuasai kemahenNdu, ajari ia, urapi ia alu kuasa KesahNdu si Badia, gelah tuhu-tuhu kemahenNdu si pakeken Kam nuriken kataNdu banci erbelas nuriken sura-sura Tuhan. Dengkehken kami Tuhan i bas kerina kekurangen kami, i bas Kristus reh kami man baNdu. Amin. Kekelengen Tuhan, mari sibegiken Kata Dibata si jadi renungen man banta i bas wari Minggu si badia enda. Ndai sioge i bas tata ibadah, maka si jadi invokasio Masmur 34 ayat 15, ogen 2 Samuel 13 ayat 23 seh 29. Bahan renungen ntah pe khotbah, 1 Petrus 3 ayat 8 seh 17. Ogeken kami si jadi renungen khotbah man banta, 1 Petrus 3 ayat 8 seh 17, nina bagenda. Ngenanami kiniseran erkiteken perbahanen si mehuli. Dage kedungenna, ersada min ukurndu ras ersada min pengejapenndu, sikeleng-kelengen min kam bagi ersenina dingen mesayang, janah meteruk min ukurndu sekalak nandangi si debanna. Ola balas perbahanen si jahat alu si jahat, ntah sumpah alu sumpah, tapi balaslah alu pasu-pasu, sebab pasu-pasu me si padanken Dibata iberekenNa man bandu, asum kam idilona. Bagi lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, "Kalak si mesikel nggeluh cawir metua dingen senang, la banci melasken si jahat, bage pe la banci erbuat. Arus jera ia i bas perbahanen-perbahanen si jahat nari, jenari ibahanna si mehuli. Arus idaramina si tuhu-tuhu kerna perdamen alu bulat ukur. Sebab Tuhan tetap natap kempak kalak bujur, janah tetap ibegikenNa pertotonna, tapi ilawanNa kalak si ndalanken perbahanen si jahat. Ise kin nuhsahi kam adi ergiah-giah ukurndu ndalanken si mehuli? Tapina aminna gia kam arus ngenanami kiniseran erkiteken kam ndalanken si mehuli, malem me atendu, ola kam mbiar nandangi ancamen kalak, janah ola aru atendu. Tapi mehamatlah kam man Kristus i bas pusuhndu, janah pehagelah Ia selaku Tuhan. Ersikaplah katawari pe guna njabap kalak si mindo, gelah iterangkenndu pengarapen si lit i bas kam. Tapi bahanlah e alu lemah lembut, dingen mehamatlah. Jagalah maka pusuh peratenndu tetap bersih. Alu bage adi ihina kalak kam, kalak si ncekuraki kam, si ncekuraki lagu langkahndu si mehuli selaku kam pengikut Kristus, jadi mela iakapna erkiteken kai si ikatakenna. Sebab ulin me ngenanami kiniseran erkiteken perbahanen si mehuli, adi kin enda sura-sura Dibata, asangken erkiteken perbahanen si jahat. Sibar jenda kata Dibata. Perpulungen kekelengen Tuhan, i bas kata Dibata si enggo sibegiken, invokasio ogen seh ku bas bahan renungen khotbah si enggo ndai siogeken ras-ras. Tema si seh man banta i bas minggu enda, ngelakoken perdamen alu bulat ukur, sue ras minggu enda igelari Minggu Perdamen. Kekelengen Tuhan, ndabuhna manusia ku bas dosa, tuntuten kegeluhen si reh buena bas jaman si genduari enda, e erbahan hubungen manusia sada ras si debanna pe bergeser. La kapndu bage? Teman e enggo berubah jadi saingen guna ngayaki ntah pe ndatken kegeluhen si lebih mapan, si lebih mehaga. E maka lit rusur turah istilah nina, persaingen semakin ketat. I bas persaingen si bage rupana megati turah perubaten, turah pergeseken, pertentangen-pertentangen si iawali erkiteken merasa terganggu, tersaingi hadirnya para saingan untuk mencapai yang lebih baik. Situhuna enda me si banci megati mengubah hakikat manusia e dari makhluk sosial untuk menjadi lebih egois. I bas situasi si bage rupana, maka kata Dibata kerna dame, kata dame ndai megati jadi barang si langka, susah si idatken, susah iterapken. Megati kata dame ntah pe perdamen e hanya bas nipi, bas angan-angan, bas biber, tapi bas praktek megati susah ilakoken. Engkai? Sebabna kerina kita mencapai untuk bisa lebih maju, lebih mapan tanpa ada saingan. E si megati turah i bas perukuren. Perpulungen kekelengen Tuhan. Bage gia situasi tengah-tengah genduari enda. Tapi sadar ntah la sadar kita, situhuna kerina jelma, kerina manusia, ise pe ia, ertedeh ate nge, merindukan suasana damai. Sebab engkai? Arah dame e banci sidat ketenangen rukur. Arah dame e banci sinanami, sinikmati ulih latihta i bas kerina pendahinta. Adi sioge i bas Mazmur 133 nina, "Andiko ulina ras senangna adi kalak si ersenina ersada perari." Bahasa Indonesia ikataken, "Sungguh alangkah baiknya dan indahnya hidup dengan rukun." I je me Dibata nehken pasu-pasuna, ku je me maler pasu-pasu Tuhan si la erkeri-kerin. Jadi tangkas maka kehidupan damai itu adalah kehidupan yang sesuai dengan kehendak Tuhan. Jadi kai arus silakoken guna banci nggeluh i bas perdamen? Guna banci bagi temanta ndai ikataken e mekap ngelakoken perdamen alu bulat ukur. Jadi mari sinen i bas renungen khotbahta wari enda. Pertama, lebe kita arus nggeluh i bas kegeluhen si mbaru. Kegeluhen si mbaru ertina lanai bagi si gelgel. Adi istilah bas masa Covid enda ikataken adaptasi si mbaru. Ope ras kenca. Adi sidah bas kegeluhen bangsa Israel, perbedaan tatanan kehidupan sebelum dan sesudah kehadiran Kristus. Sebelum kehadiran Kristus, maka lit hukum kegeluhen, hukum i bas bangsa Israel, mata ganti mata, gigi ganti gigi. Perhitungan keadilen e erpalasken matematika. Tapi kenca Yesus Kristus hadir, kerina tatanen e berubah ku bas tatanen si mbaru, si ibungkus erpalasken keleng ate. Kasih membalas kejahatan. Kejahatan harus ibalas alu si mehuli. Perhitungan matematika ibeneken, kerina ilandasi alu kekelengen. E maka ikataken ndai bas pengogenta, ersadalah ukurndu, ersada penggejapenndu, sikeleng-kelengen kam bagi ersenina, meteruk ukurndu sada ras si debanna, ola erbalas nandangi perbahanen si jahat, tapi sehkenlah kekelengen, sehken pasu-pasu. Motivasi bas ndalanken si mehuli e, Petrus pe ngingetken, guna banci kita menjaga sikap hidup kita, uga kita nggeluh rikutken si ngena ate Dibata. Bahkan situasi kegeluhen bas doni enda pe ikaitken Paulus uga menjaga sikap. Gelah cawir umurndu ne, cawir kam metua, senang akapndu nggeluh, jaga pengerana nin. Ola belasken si jahat, ola erbual. Adi banci sidah i jenda, pergunakenlah mulut, lidah, guna ncidahken si ngena ate Tuhan harus ijaga, sebab lidah tidak bertulang. Banci kari je kai pe si lakoken, si belasken, erkiteken guna kesenangen pribadinta. I bas kerina situasi si bage rupana, si la mehuli si selama enda mungkin enggo terjadi bas geluhta, robah kita, jera i bas perbahanen si jahat nari nina. Si gejap jenda maka la lit jelma si serta. E maka perlu kal kita rukur mulihi, komit kita guna bertobat, jera. Orang yang cinta perdamaian, nggit ia robah i bas lagu langkah si la mehuli. Orang yang mencintai perdamaian harus ia gejapken lit kekurangen i bas ia, ras banci ia ncidahken ras ngaloken si mehuli i bas kalak si deban nari. Maka kekelengen Tuhan, kalak si nggeluh i bas perdamen harus dia merasa kurang dalam dirinya, merasa ada yang tidak mampu dia lakukan, e maka ketika diperdamaikan, di sana dia menjadi lebih kuat. E maka perdamen labo banci lit embel-embelna, labo dengan syarat. Bagi teman tenda arus alu bulat ukur e sidalanken i bas kegeluhenta. Kalak si cinta damai pasti benci terhadap pertikaian. La ia nggit jadi perusak kedamaian. Maka Petrus pe ngingetken kita ndai, guna banci tetap nggeluh i bas kebujuren, mbabai kalak banci nggeluh i bas kebujuren. Ketika kita hidup di dalam kebenaran, kita pe banci mbabai kalak nggeluh i bas kebenaran. Enda si perlu sibahan, silakoken i bas geluhta. E maka Petrus pe ningetken, ada harga yang harus dibayar dalam sebuah perdamaian. Adi nulih kita ku bas kegeluhen Yesus Kristus, Yesus membayar perdamaian itu sangat mahal alu dareh ras kesahna. Petrus ngingetken kita, adi kita erbahan si mehuli secara logika, maka labo min lit kalak erbahan jahat man banta, me bage kap. Tapi ketika kita megati erbahan si mehuli, labo sada jaminen kalak si deban la erbahan jahat man banta. E maka ikataken Petrus, adi lit pe kiniseran, lit si ngelawan perbahan si mehuli bas kam e, ola ngadi ngelakoken si mehuli. Petrus ngataken man perpulungen, "Malem me atendu i bas kam erbahan si mehuli, gia lit kiniseran, ola kam mbiar, ola aru atendu, tetaplah mehamat man Kristus." Kristus jadi palas kegeluhenta ngalaken kiniseran ketika kita ngelakoken kebenaren, ngelakoken si mehuli. Ertina, biakta si mehuli e jangan hilang. Kebaikan kita jangan hilang, dekune kita jumpa si la mehuli. Kune lit si la ngaloken si mehuli bas kita nari, bukan berarti kita ikut arus menjadi orang yang tidak baik. Sada paksa pagi, yakin kita, percaya kita, si mehuli si bahan kita e turah erbuah i bas kegeluhen kalak si nterem, gelah banci ka e pe ernanam man doni enda. Lebih baik menderita karena perbuatan baik daripada menderita karena berbuat jahat. Sama-sama menderita nge kap e, tapi ketika kita berbuat jahat, e maka kita menderita, jauh-jauh lebih mulia kegeluhenta. Adi erkiteken si mehuli, kebenaren si ngena ate Dibata silakoken, maka kita menderita. Sebab i je teridah kita selaku kalak Kristen, kalak si tutus ndahiken, ndalanken si ngena ate Dibata. E maka mari dage, Yesus yang penuh dengan kasih sudah memperdamaikan kita ras Ia alu erga si mahal. Dareh ras kesah enggo iasamkenNa. Bahkan ketika e ilakokenNa si mehuli, iperdamaikenNa kegeluhenta, iselamatkenNa kita, i je pe inanamiNa perbahan si la payo. Tapi apa jawaban Yesus? "Alemi kalak enda, Tuhan, sebab la ietehna kai si bahanna." Kekelengen Tuhan, ketika kita menjadi pendamai, ntah pe adi ateta dame kegeluhenta, hilangkan rasa dendam, hilangkan rasa egois, tetap kita nggeluh i bas si ngena ate Dibata. Kekelengen Tuhan, damai adalah suasana yang diharapkan semua insan. Aku ras kam tetap mengharapkan uga gelah dame kegeluhenta. Mari dage sijaga hati, sijaga pengerananta, sijaga perbahanenta. Ngasup kita mengendalikan pusuhta, mengendalikan dirinta, hawa nafsunta, Jangan mudah terobsesi i bas kerina situasi tengah-tengah doni enda. Ula ngayaki kedamen guna dame dirinta sendiri. Ula erbahan perdamen hanya untuk kita, tapi banci min rasa damai yang kita ciptakan, yang kita buat, erguna man dirinta ras kalak si deban. E maka sidah ndai uga Amnon turang Tamar. Ia erbalas dendam ndai je. Uga ia situasina i bas pengogenta ndai menciptakan damai untuk dirina, maka turangna pe adi sioge kari bas pengogen sebelum perikop enda ndai, lit je hal-hal si la payo, si hanya memikirkan rasa damai dirinya, tidak memikirkan rasa damai orang lain. Mari sirangi kejahaten, sebab e me benih perpecahen. Mari sirangi kejahaten, sebab e me benih-benih perubaten, perusak kedamaian. Bas invokasio pe ndai enggo jelas kal ituriken man banta kerinana. Maka i bas kegeluhenta, tadingken kejahaten, lakoken kai si mehuli, bulatken ukurta erbahan perdamen. Maka kekelengen Tuhan, marilah i bas wari Minggu si badia enda, nggit kita erkorban demi terciptanya perdamaian untuk diri kita sendiri, untuk orang lain, untuk dunia. I ja pe kita tading, tetaplah kita berkomitmen, damai itu indah, terpuji Tuhan. Ras kita ertoto. KataNdu, Tuhan, enggo aloken kami, si mpegegehi kami bas ndalani kegeluhen i tengah-tengah doni enda. Bujur Bapa, kataNdu mpersingeti kami, uga kami banci maba perdamen, nggeluh i bas perdamen, bage pe ndahiken, ndalanken perdamen e alu bulat ukur. Megati tantangen-tantangen si lit i tengah-tengah doni enda, erbahanca kami hanya mencari damai untuk diri kami saja. Tapi kataNdu wari enda, kataNdu mpegegehi kami, gelah banci min tercipta rasa damai i bas kegeluhen kami, i bas lingkungen kami, i bas jabu i ja kami tading. Damai untuk diri kami, untuk orang lain. Ajari kami tetap, Bapa, gelah nggejapken damai itu indah, damai itu maba keriahen ukur, kemalemen ate man kerina manusia, terlebih-lebih jadi pujin kemulian man Tuhan saja. Terpuji Kam, Bapa. Ajari kami nggeluh i bas dame si enggo leben iberekenNdu man kami, nggeluh i bas dame i tengah-tengah doni enda. Reh kami ku Kam, i bas Yesus Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Waktu yang Tuhan beri, hidup ini harus jadi berkat. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkat. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini harus jadi berkat. nanti, ku tak berdaya lagi. Hidup ini sudah jadi berkat.